Үтүө күнүнэн күндү күрэх кыттыылаахтара уонна дьүүллүүр сүбэ. Мин аатым Слепцов Айсен Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар үһүс А кылааска үөрэнэбин. Сулускун умат электроннай өй оонньуута. Аҕа дойду сэриитэ хас биирдии ыалы хаарыйбыта, ыар аһыыны, сырҕан баастары хаалларбыта. Кыайыыга Саха сирин буойуннара, ол иһигэр мин үс хос эһэм кыттыыны ылбыттара. Ийэбинэн хос эһээм Махтуяхов Никифор Иванович младший сержант 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыт, тохсус армияҕа сэриилэспит, 1948 сыллаахха сэрииттэн кэлбит. Ийэбинэн хос эһээм Тюляхов Иннокентий Павлович үһүс Белорусскай фроҥҥа сэриилэспит Бобруйскай операция кыттыылааҕа. Аҕабынан хос эһээм Григорьев Михаил Васильевич ефрейтор, 1942 сыллаахха 36 армияҕа сэриилэспит, 1948 сыллаахха сэрииттэн кэлбит. Тоҕоостооҕо, бастакы кылаас үөрэнэ сылдьан Кыайыы 75 сылыгар анаан эһэлэрим тустарынан дакылаат суруйарбар сэрии туһунан элбэҕи билбитим. Ол эрээри кыра уонна орто саастаах оҕолорго аналлаах сэрии тиэмэтигэр сахалыы оонньууну хантан да булбатым. Онтон сиэттэрэн электроннай өй оонньуутун оҥорорго быһаарынным. Сыала: Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан электроннай өй оонньуутун оҥоруу. Чинчийии объега 1941-1945 сыллардаахы уоттаах кырыктаах сэрии кэмнэрэ. Чинчийии предметэ 1941-1945 сыллардаахы уоттаах сэриини сырдатар интеллектуальнай өй оонньуутун оҥоруу. Чинчийии ньымалара сүүмэрдээһин, талыы, наардааһын, архыыптан көрдөөһүн, сураһыы, Матырыйааллары мунньуу, ыйытыылары толкуйдааһын, күтүллэр түмүгэ, сэрии кэмин туһунан үөрэтэн, ааҕан, чинчийэн оонньуу оҥоруу, Улуу Кыайыы күнүгэр оҕолорго оонньотуу. Билигин кыратык оонньуубун көрдөрүөм. Сулускун умат өй оонньуута начаалынай кылаас уонна орто саастаах оҕолорго ананар. Оонньуу Улуу Кыайыыга уонна Горнай улууһа төрүттэммитэ 90 сылыгар туһуланар. Оонньуу быраабылата: оонньууга хас баҕар оҕо кыттыан сөп. Оонньуу түөрт түһүмэхтээх ыйытыылартан турар. Билбит оҕо илиитин уунан эппиэттиир. Бүтэһик түһүккэ элбэх сулуһу ылбыт оҕо кыайыылаах буолар, киниэхэ улахан сулус туттарыллар. Бастакы түһүмэх биир дойдулаахтарбыт сэриигэ, иккис түһүмэх сахалар кыайыы иһин, үһүс түһүмэх иннибит диэки Берлиҥҥэ, төрдүс түһүмэх тылы таайыы. Бастакы түһүмэхпин көрдөрүөм. Горнай оройуонуттан хас киһи фроҥҥа ыҥырыллан барбытай? Эппиэтэ: 886. Ханнык кыргыһыыга биһиги оройуонтан элбэх буойуннар кыттыбытай? Эппиэтэ: Ильмень күөл. Иккис түһүмэх Аҕа дойду Улуу сэриитэ хас сыллаахха саҕаламмытай уонна бүппүтэй? 1941-1945 Аҕа дойду Улуу сэриитэ хас түүннээх Күн устата салҕанан барбытай, эппиэтэ: 1418. Үһүс түһүмэх Сэрии кэмигэр главнокомандующий ким этэй? Эппиэтэ: Сталин. Советскай Союз түөрт төгүллээх геройа улуу полководец кимий? Эппиэтэ: Жуков. Төрдүс түһүмэх Тылы таайыы, йыкыа, эппиэтэ, кыайыы Хопсулунуо, эппиэтэ, босхолонуу Болҕойон истибиккитигэр махтанабын.